Hvað segir þú verkfræðingurinn svona hanga? Ég get sagt þegar hvað verkfræðingurinn, faðir minn myndi segja svona hanga. Já. Þetta hannað fyrir útlitið, ekki funksjón. Það setning sem var mjög svona gegnum gangandi ýmsa hluti á heimilinu. Hvernig fær maður útrás fyrir sköpunargáfuna og setur mark sitt á heiminn? Við erum stöðugt að reyna að gera heiminn betri, en það getur reynst mjög erfitt vegna þeirra marka sem að náttúra og samfélag setja. Þess vegna verkfræði svo mikilvæg. Hún svo ótrúlega víðfeðm. Þekkingin og vinnubrögðin nýtast mönnum allan heim og í geimnum, óháð tungumáli og menningu. Tilfinningin þegar maður kemur með snjalla og fáaða lausn við vandamáli sem þarf að leysa ótrúlega góð. Komið og deili þeirri reynslu með okkur. Ég heiti Ágúst Valfells og forseti verkfræðideildar Háskólans í Reykjavík.